Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Cófiulla, aziya añí onorár sámne Myanmar New Curriculum Grade 1 Math loiyóre házir óiyi. Aziya añára saiyúm dé ki buli hoilé, Grade 1 Math oré cúru óizaiyum añára. Añárattún math hoóde íbaré bicí dor lage. Kiyólla buli hoilé, añára math hoóde íbaré honó uggúa éilla private class or mazé, yátoba school or mazé, honó zagar mazé math oré cúndor gorí añára basic lóti añára sai no fari dé étolla buli. Math hoóde íba uggúa bicí easy uggúa subject, bicí asan buzíte. E hótolla buli añára ze manúic, ze fuaingúne, yátoba ze fuaingúne math oré endilla cúruttu lóti sai no faredde asé, tarár ikká báfiyoré añára math oré añára Grade 1 ottu lóti añárar Miyo Online School hoóde íba mazé daháiyum. Ze honíkkattún zodi ki math oré Grade 1 ottu lóti 12 foijjonto saitó hoódde óite gilé añárar Miyo Online YouTube channel ibáre onorá subscribe gorí rakíba. Toi math hoóde íba bicí asan uggúa subject, onoráttu math olla buli dora no foribó. Incállah añára así, onorá añárar channel or sáte tákiba. Toi aziya añára cúru goijjúm dé ki buli hoilé, math oré añára cúruttu lóti cúru goijjúm, mathíka lóti cúru goijjúm añára. Toi mathíkar mazé añára saiyúm dé ki buli hoilé, mathíkar mazé añára saiyúm dé, mani mathíkar mazé añára saiyúm dé ki buli hoilé, akkéñ. Hon akkéñ mazé ki foijjúm, ar tangkénza kiyór cómmondé solibó, ar íbar page hotó, íbar page hotó, yiánor cómmondé zaiyúm. Toi añára saiyúm dé akkéñ 3, akkéñ 3, toi akkéñ 3 mazé añára saiyúm dé ki buli hoilé, 10 ar 1 kimia 10 dára asé dé endilla ki ókkolor cómmondé saiyúm. Toi samia na thair mazé añára saiyúm dé. Toi abar añára akkéñ 9 or mazé zaiyóre ki saiyúm hoilé, akkéñ 9 or mazé añára saiyúm dé mimia, mimia ne mimia, hodún, mani hodún inor cómmondé saiyúm. Toi page nombor óilde 10, 10 mazé zaiyóre saiyúm dé. Akkéñ 3 mazé añára saiyúm dé ki buli hoilé, tuñá. Tuñá hoóde íba cómmondé saiyúm. Toi page nombor óilde 20, 20 mazé saiyúm añára. Toi akkéñ 4 mazé añára saiyúm dé ki buli hoilé, nóuthé bala dile, nóuthé mani abar, abar ki ói aiccé, hodún ói aiccé, yiánor cómmondé saiyúm dé, 20, samia na 20 mazé zaiyóre saiyúm dé. Toi añára akkéñ 5 mazé ki saiyúm hoilé, akkéñ 5 mazé añára saiyúm dé, ကျွန်တော်တို့ ပတ်ဝန်းကျင်ရှိ ပုံများ, ကျွန်တော်တို့ mani añárar ပတ်ဝန်းကျင်ရှိ atarafar mazé asé dé ပုံများ cókol. Añárar atarafar mazé lotfota dé endilla atarafar mazé asé dé cókolor cómmondé saiyúm. Samia na óilde 35 mazé zaiyóre saiyúm dé. Ar akkéñ 6, akkéñ 6 mazé añára saiyúm dé ki buli hoilé, အပေါင်း tangkénza thair saiyúm. Endilla plus or cómmondé, pong gora zane naki plus asé, plus or cómmondé saiyúm dé. Samia na óilde 39. Toi akkéñ 7 mazé añára zaiyóre saiyúm dé ki hoilé, အနုတ် tangkénza thair saiyúm. Toi nok gora cómmondé minus gorí félai dé, íbar cómmondé zaiyóre saiyúm. Samia na óilde 52, 52 mazé zaiyúm dé. Akkéñ 8, akkéñ 8 mazé añára ki saiyúm dé hoilé, ကိန်း သုံးလုံး ပြီး တွက်ခြင်း, tinnó kin loiyóre thuak gorón, tangkénza thair mazé, samia na óilde 65 mazé zaiyóre saiyúm añára. Toi akkéñ 9, akkéñ 9 mazé añára kiyóre saiyúm en hoilé, añára akkéñ 9 mazé saiyúm dé, ဘယ်ဟာက ပိုရှည်သလဲ, honnán bicí lamba, နှိုင်းယှဉ်ကြမည်, နှိုင်းယှဉ် mani compare goríyum, añára maf di saiyúm, honnán lamba, honnán lamba noó yían, samia na óilde 68, 68 mazé saiyúm. Toi añára abar akkéñ 10 mazé zaiyóre ki saiyúm dé hoilé, akkéñ 10 mazé zaiyóre añára saiyúm dé kiyór cómmondé hoilé, 20အထိ ကိန်းများ, 20 foijjonto añára kin ókkolor iínoré saiyúm 20 foijjonto, 23 mazé samia na, mani akkéñ 11, Añára ekkán 11 mazé zaiyóre saiyúm de ki buli hoilé, အပေါင်း သင်ခန်းစာ aiyóre saiyúm, 81 စာမျက်နှာ. Toi ekkán 12 mazé añára saiyúm de ki buli hoilé, အနုတ် သင်ခန်းစာ 2, anók gorá cómbonde añára saiyúm. Toi ekkán 13 mazé añára saiyúm de ki buli hoilé, ဘယ်အချိန်မှာ ဘာလုပ်သလဲ, hon thaimor mazé ki goré, inor cómbonde saiyúm, စာမျက်နှာ 13, 13 mazé. Abar ekkán 14, ekkán 14 mazé zaiyóre añára ki saiyúm hoilé, ကိန်းသုံးလုံးဖြင့် tinnó kin loiyóre တွက်ခြင်း, tuwak gorón, calculate gorón eriya, သင်ခန်းစာ óilde 2, စာမျက်နှာ óilde 112 mazé zaiyóre saiyúm. 15, ekkán 15 mazé añára ki saiyúm hoilé, နေရာအဆန်းပြ ကိန်းများ, neya zagar asán, zagar tokkaré daháibou de, mane zagar tokkaré daháibou de, endilla kin ókkol. Toi စာမျက်နှာ óilde 150, 119. Toi 16, ekkán 16 mazé añára ki saiyúm de hoilé, ပုံများဆွဲသားခြင်း, sóbi ókkol añkon, sóbi ókkol tulón, စာမျက်နှာ óilde 125. 17, 17 mazé saiyúm de añára ကိန်းကြီးများ, kinji ókkol, mane kinji cómbonde saiyúm, kinji edde kingi, dhoóñr edde cóñço, king uggúa dhoóñr edde cóñço, iín óilde kinji, dhoóñr uwá cómbonde saiyúm. စာမျက်နှာ óilde 131 zaiyóre saiyúm añára. Toi añára abar ekkán 18, ekkán 18 mazé añára ki saiyúm hoilé, ကိန်းကြီးများ ပေါင်းခြင်းနှင့် နုတ်ခြင်း, kinji ókkolottu fón gorá edde nok gorá yiánor cómbonde saiyúm. Mane fón gorá hoilé plus gorá edde nok gorá hoilé minus gorá yiánor cómbonde saiyúm. စာမျက်နှာ óilde 147, 147 mazé saiyúm. Toi añára fotóme foijjílam de, añára ekkán 30 mazé foijjúm hoiyé de ki buli hoilé, añára ekkán 30 mazé foijjúm de, 11 ကိန်းများ cómbonde saiyúm, 10 foijjonto kin ókkolóre iínor gona iínor saiyúm. Toi eçé añáráre ki hoó sai añáta, eleka yiánor mazé añára ki hoó de saiya. ပုံထဲက sóbi ókkolór bútore, sóbi ókkol diyé dé, sóbi ókkolór bútore, အမျိုးတူ, အမျိုးတူ mane zat edilla de, ပစ္စည်းတွေ sis ókkol, ရေတွက်ကြမည်, ရေတွက်ကြမည် mane iínoré goni saiyúm, sóbir mazé asé dé, ပုံ edilla asé dé, iínoré goni saiyúm mane hoó de. Toi añára sai, añára goni sai. Yar mazé añára ဦးထုပ်, ဦးထုပ် hoó de hír uggúa duwá, duwáre နီ, နီ buli hoó. Toi လွယ်အိတ်, လွယ်အိတ် hoó de hír uggúa, uggúare တစ် buli hoó. Toi sóbi hoó de hír ekkán, ekkánore de တစ် en hoó. Toi añára nisottú sai, añára eçíya, ani fúlozza hoó de hír uggúa, uggúa óile တစ်. Añára dhól hoó de hír uggúa, uggúa óile တစ်, uggúa óile တစ် buli hoibó. Toi añára abar garí hoó de hír sai. Garí óilde sairgán. Sairgánoré ki hoó? Toi añára goni sai. တစ်, နှစ်, သုံး, လေး. Ene garí hoó sairgán. Sairgán óile လေး buli hoibó. Yiánoré añára sai. Toi nisottún, añárar nisottún ki diyé hoilé, añárar nisottún diyé dé, mani ze túa asé, e túa cómbonde diyé. Mesal tor yián mazé bol uggúa, bol diyé. Toi bol íba uggúa de na, yiáñttu ki zé, yiáñttu dairi mari, yiáñttu hóridda uggúa diyére dahár. Toi yiáñttu uggúa lal fúça di dahár. Éttu uggúare ki hoó? တစ်. Uggúare တစ် buli hoó. Tambu salonse တစ်. Yiáñttu añára dahár တစ် hoó de yián. Toi añára ဦးထုပ်, ဦးထုပ် te ki hoó de hír duwá. Duwá de yián hóridda dak duwá loi dahár. Íbaré နှစ်. Toi leká loiyóre နှစ် dahár añáráre. Toi añára fuk hoó de hír yiáñttun, añára fuk hoó de hír saiyúm yiáñttun na. Yiáñttun añára fuk dehí de hoó hoilé, mani fuk dehí de tinnó. Tinnó yián hóridda daille añáráre tinnó de yián dahár. Toi yiáñttu lal daillére dahár tinnó de nan. Íbaré သုံး. Íbaré သုံး buli hoó, leká loiyóre endilla gorí သုံး buli hoó yián dahár de añáráre. Toi သုံး buli hoó íbaré. Toi añára yián mazé saiyúm de yá ki hoilé, Añára yar mazé hodún book dehíra. Mute goijjé dé, book hoó dehíra hoilé eçé mani hoó dehí se añára book. Uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa. Ene nga, nga buli hoibó, añára fañssúa dehír. Toi añárattú eçé let goron dehá zar, let goron hoó se uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa. Sairgúa dehá zar le, le buli hoibó. Toi añárattún razor, képpia dehá zar, képpia hoó dehá zar, ekkán, diyán, tinnán. Tinnán dóile thong. Tinnán dóile thong buli hoibó. Toi añárattún eçé chair dehá zar. Toi chair hoó dehá zar, ekkán, diyán. Añára chair dehí dé diyán. Toi diyán óile ni buli hoibó, bol dehí dé hoó uggúa, ti buli hoibó, fuk dehír hoó tinnúa, sai tinnúa hoó, uggúa, duwá, tinnúa. Tinnúa thong buli hoibó. Toi añára nisor mazé añára saiyúm yá. Añára nisor mazé saiyúm. Eçé ekkán leká diyé añárattún, leká mazé saiyúm añára. စာသင်ခန်းထဲက kelasor bútottún ပစ္စည်းတွေရဲ့ sis ókkolor, ပစ္စည်းတွေ mane sis ókkolor, အရေအတွက်ကိုလည်းကောင်း gontiré ရှာကြည့်ရအောင် mane gontiré só zouk en hoddúa. Te añárattún eçé mani iín óilde hoçé táke dé hoilé yá, iín óilde စာသင်ခန်း bútore táke dé. Eçé óilde hoó dehír uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, sairgúa dehír le. Toi añára só hóridde attú sairgúa diyé, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa diyé le. Toi lal ó yiánttu sairgúa diyé, toi le buli hoó. Toi lere leké dé, einla gorí leké lere. Toi satar lekí tuáñra tobeto laye lebu salano pon le. En hoó dé riya. Toi añárattún yián mazé añára hodún ful dehíra. Ful hoó dehí sai, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa. Fañssúa dehí dé tolla buli fañssúare ki hoó? Nga. Toi eçé nisottún hóridda kuthaiya hoó dehír fañssúa dehír. Toi lal ó fañssúa dehír. Ngare endilla gorí lekíbi yá. Toi satar lekí tuáñra nga muca nga, wessalalo pon nga buli hoibó. Toi añárar hás gorí moksód óilde ki hoilé, añárar moksód óilde le hoilla gorí leké, ar lere satar lekíle hoilla gorí leké, ngare hoilla gorí leké, satare hoilla gorí leké, yiánoré buzáibolla añárar saádde añárattú mukósto raká foribó. Toi yián mazé ekkán leká diyé, yián mazé ki hoitó saádde añára ekká fori sai yá. Yián mazé ekkán leká diyé. ကင်းတွေ ကင်း ókkolore, ကင်းတွေ mane king ókkolore, ရေးကြရမည် ရေးကြမည် ရေးကြမည် mane lekíyum, king ókkolore lekíyum. Eén óile añáráre king ókkol lekíto hoór. Te king ókkol lekíte eçé bol hoó yá. Eçé saidde bol uggúa yá. Te bol uggúa etolla buli hóridde dare hoó de uggúa diyé. Etolla buli añára yián mazé uggúa lekíyum. Eén óile ti añára mani yiánttu ti hoilla, tire hoilla gorí lekíbi yián dehá zadde tire lekíyum. Te añára yiánttu no, te tire lekíyum. Yiánttu ín lekí lekí adot goríyum. Tire hoilla gorí lekíbo, no lekíbo, yiánoré añára lekíyum. Toi añára nisottún saiya, yá saidde añára hodún yián mazé uthá, uthó dehíra. Uthó hoó duwá. Duwá de tolla buli hóridda dare hoó diyé, duwá diyé. Toi añára duwáre rong diyum. Añára duwáre rong diyum. Toi duwáre hoilla gorí lekíbo, yián se, yián to uggúa dahái añáráre yá. Toi ni, ni hoilla gorí lekíbo, toi ni iín lekíyore añárattú adot gorá foribó, iín hoilla gorí gorí eçé añára lekíyore adot goijjum. Toi añáttu bezzoti tolla buli añí dahái no farir eçé. Toi yián mazé añáráre fuk hoó diyé tinnúa yá. Tinnúa tolla buli eçé hóridda giyé hoó diyé tinnúa diyé yá. Toi añárattún eçé tinnúare añára tinnúare rong goráiyum. Eçé añára tinnúa tolla buli tinnúare rong goráiyum. Toi tuáñra lekí de hoilla gorí endilla gorí lekíbi. Toi añára yó e zaga yián mazé tuáñra lekkúm, yián mazé tuáñra lekkúm, yián mazé tuáñra lekkúm. Añára iín tuáñra lekí saiyum. Nisottún sai añára, nisottún añára dehí de, eçé óilde let kolom hoó uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa dehír. Sairgúa dehí de hóridde giyé eçé sairgúa diyé. Sairgúare ki hoó buli hoilé, mane sairgúa de tolla buli añára eçé sairgúare rong diyum. Eçé mane sairgúare rong diyum. Sairore hoilla gorí leké, endilla gorí leké sairore. Toi añára eçé yó sairore endilla gorí lekíyum. Añára ibá mazé sairore endilla gorí lekíyum. Añára eçé sairore endilla gorí lekíyum. Toi añára eçé ful dehír hoó hoilé, ful dehír uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa dehír. Te fañssúa dehír de tolla buli hóridde eçé fañssúa diyé. Te fañssúa diyé tolla buli añára fañssúa dairé añára ki goijjum, kalar gorí felaiyum. Toi fañsore leké de hondilla hoilé endilla gorí leké yá. Añára eçé yó fañsore lekíyum, yiáñttu fañsore lekíyum, yiáñttu añára fañsore lekíyum. Iín lekí lekíyore añára kuaij goríyum. Te añára nisottún sai. Nisottún ekkán leká asé dé ki buli hoilé, mani yián mazé ekkán leká diyé añára diya. Yián mazé leká diyé, tuáñr mazé leká diyé, below cidole mani howá asé, hodún asé, en hoitá diriya. Toi kañjir mazé añára ki hoiyé dé sai. Kañjir mazé hoódde añáráre, king addái, king addái mane king matafe besi mal fottor ókkol. Zeilla niki king zetuwa diye, eçé uggwá king diye, ibar king buli hoiya. King or matafe, king addái. King addái mane king matafe besi sis ókkol. Aye attuwa go gontire wainjami, wainjami mane gul di dahiyum. Eçé king diye de, eçé king diye de two. Ni diye de tolla bole añára duwa masore ki diyum? Guang di felaiyum. Te yiántu añára guang di de wainjami hoódde wain gori diyum hoódde. Eçé le, le de tolla bole añára sairgwá kafore ki diyum? Mani dak di felaiyum gul gori saya. Sairgwáre añára dak diyum. Toi añára nisottún sai aró, añára nisottún ki hoódde sai añáráre. Yián mazé dehí de añára ti, ti de tolla bole añára eçé uggwáre dak diyum. Uggwáre wain goijjum. Ti, añára uggwá segulare dak diyí. Te añárattún eçé king or mazé fañssó diye, nga diye. Tolla bole añára eçé yó uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá, fañsswá. E fañsswá inore añára ekkoré guang diyum. Eçé toó, toó mane tinnwá, añára eçé tinnwáre guang diyum. Toi añára nisottún aró sai. Eçé kañkor mazé ki leikké saiyum, kañkor mazé hoódde, pesi ayo attane ture, pesi mane mal fottor, ayo attane, sorry, pesi mal fottor, aye attane ture, gontilere ek dilla de. King go, king ore bole, iye jami mane lekiyum. Toi añára yiántun saiyum, uggwá, duwá. Añára yiántun duwá. En óile yiántun, yián mazé ki lekiyum? Ni lekiyum. Uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá. Sairgwá de tolla bole añára ki lekiyum? Le lekiyum. Uggwá, duwá, tinnwá. Tinnwá de tolla bole toó lekiyum añára. Toi añí tuáñra beci cúndor gorí gorí lekíba holom lairin. Toi yiántun añára saiyum, eçé añára hoó saiyum, uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá, fañsswá. Fañsswá tolla bole añára cúndor gorí lekiyum añára. Toi yiántun uggwá de tolla bole uggwáre lekiyum. Toi yiántun uggwá duwá de tolla bole añára ni, nire cúndor gorí diyum, añára nire lekiyum. Endilla, endilla gorí ere añára lekiyum. Nisottú saiyum añára gualle ma, gualle ma de, kintu, king ókkol bole, ye bi lekiyo re, aye atta ture, gontilere dilla de bole, aye atta ture mane gontilere dilla de bole, kunne sobi lere bole, cin tueba, cin tueba mane zura macin gori do, mane eçé gontilere dilla de, inde macin gori do. Mesal torore añára sai eçé, añára eçé, eçé ki dihí sai añára ettún. Eçé añára, eçé giya hoó dihíra, kuthá hoó dihíra, kuthá dihí duggwá. Te eçé ettún eçé uggwá áñti dihíra. Te áñti hoó dihíra uggwá. En óile ibále, ibále ki asé? Latta asé, lagator mazé, toi añára ekkoré dair mari diyum. Áñtile ibále dair mari diyum. Toi añára nisottún saiyum, nisottún añára saiyum. Toi eçé ya, eçé hoó ya, eçé óile tinnwá ya. Tinnwá ibá ya, eçé tinnwá. Te tinnwá óile ibále ibále dair mari diyum. Endilla gorí añára dair mari diyum. Toi añára saidde eçé, eçé sairgwá ya. Eçé sair, eçé de zettu ma sairgwá, eçé zettu sairgwá ya. Toi añára nisor mazé eçé ya, mane eçé bilai ya sairgwá. Toi añára bilai loiyóre, giya loiyóre dair mari diyum. Nisottún añára fañsswá dihíra. Fañsswá dihí de sóo, mane eçé fañsswá asé ya. Fañsswá kuthá hoilde kuthá asé, te fañsswá fulo fañsswá. Tolla bole añára fañsswá fañsswá dair mari diyum. Te añára eçé duwá dihíra, te sátiya diyan. Tolla bole añára dair mari diyum ibále ere. Endilla gorí gorí añára dair mari diyére dahiyum. Toi buijjó buli acá gorír. Toi incállah aññí deri no óite ar uggwá video loi házir óir. Onora añárar Channel ore lagatar saiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah.